Semalam yang pertama takwa dan istiqomah, kemudian yang kedua syukur, yang ketiga Al-Quran. Nah, lalu beliau masuk kepada pembahasan zikir. Zikrullahi ta'ala min ahabbil a'mali ilallahi wa huwa min asbabil ghina. Zikrullahi ta'ala, zikir kepada Allah Ta'ala itu min ahabbil a'mal ilallah, termasuk paling disukai segala macam amalan daripada Allah. Zikir kepada Allah Ta'ala itu termasuk amalan nang paling dikatujui sidin. Jadi kalau ada orang betakun, amalan apa nang dikatujui Allah? Salah satunya zikir. Secara umum sambatannya zikir. Kalau diperkecil, zikir itu banyak pembagiannya. Kalaunya kita menyambat secara umum, segala macam sesuatu nang apabila kita sambat mendatangkan pahala, itu termasuk dalam kategori zikir. Wa huwa min asbabil ghina. Zikir ini termasuk penyebab-penyebab sugih. Dudukan toh, dudukan. Zikir ini termasuk penyebab-penyebab sugih. Termasuk penyebab sugih, jar sidin. Wa qad waradat adhkarun khassatun fi hadzal babi. Wa qad waradat, dan sungguh mendatang, adhkarun, zikir-zikir, khassah, nang khusus, fi hadzal bab, dalam ini bab, dalam ini pembahasan. Nadzkuru minha, kami sebutkan sebagiannya. Kami sambatkan, jar sidin, dalam kitab ini sebahagiannya haja. Satu, apa zikir nang artinya sebagai penyebab sugih nih? Satu, bacaannya Subhanallahi wa bihamdih, Subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim, astaghfirullah. Ini nang pertama. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Diriwayatkan daripada Ibnu Umar, ngaran sidin Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Karena kedua-duanya Islam, maka doanya radhiyallahu anhuma. Kedua-duanya Islam. Anna rajulan qala, bahwasanya ada seorang laki-laki bapandir atau batakun, bisa jua. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innad dunya adbarat anni wa tawallat. Sesungguhnya, wahai Rasulullah, dunia ini lawan ulun kayaknya berpaling. Kada mau beparak modelnya tah. Anu Rasulullah ai, ulun ni masalah dunia lapah banar. Mencari duit lapah. Hidup nang kaya ini kada kawa kaya urang. Uyuh banar hidup nang kaya ini mapa. Qala lahu, maka Nabi bersabda bagi si lalaki itu, "Fa aina anta min salatil malaikati wa tasbihil khalaiqi wa bihi yartaziqun?" Fa aina anta? Di mana ikam? Di mana ikam, jar Nabi? Min salatil malaikati, daripada salatnya malaikat, wa tasbihil khalaiq, tasbihnya makhluk-makhluk. Wa bihi yartaziqun. Ibarat dibaca yurtazaqun bisa haja pang. Tapi jar guru bagusnya dibaca fasahah seadanya. Yartaziqun. Wa bihi, dengan bacaan subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah itu, yartaziqun. Mereka bisa terlimpahkan rizki-rizki dengan bacaan itu. Pabila membacanya, Qabla tulu'il fajri, sebelum terbit pajar. Sebelum terbit pajar. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, mi'ata marratin, 100 kali. Ta'tikad dunya saghirah, mendatangilah akan engkau oleh dunia dalam keadaan manyarah. Saghirah tu menunduk atau manyarah. Siapa nang kawa membaca subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali sebelum subuh, kawa membaca itu, maka jar Nabi, dunia pacang manyarah. Dunia pacang manyarah lawan nang membacanya. Fawallar rajulu famakatha tsumma ada. Maka pergilah si lalaki itu. Dan beberapa waktu, tsumma ada, kemudian kembali. Kembali lawan Nabi. Imbah dapat resep amalan dari Nabi ini, lalaki tadi tulak, beberapa waktu kembali lagi kepada Nabi. Faqala, maka si lalaki itu berucap, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, laqad aqbalat alayya dunya." Sungguh menghadap atas ulun oleh dunia. Manyarah lawan ulun itu dunia. Atau menerima sudah ulun lawan dunia. Fama adri aina adauha. Maka aku bingung, Rasulullah hai, di mana maandaki dunia ngini. Saking banyaknya dunia datang lawan sidin. Jadi ini bacaan subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Dibaca 100 kali sebelum subuh. Nah, maka padilahnya dunia pacang manyarah. Tunduk dunia lawan kita nang membacanya. Sampai-sampai sahabat ini tadi datang lawan Nabi, "Fama adri aina adauha." Ulun bingung, Rasulullah ai, kada tahu lagi nah di mana maandak dunia nih, saking banyaknya bisi duit. Saking banyaknya bisi duit, bisi amas, berkat amalan itu tadi bingung meletakkan dunia itu di mana. Nah, jadi amalannya subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nah, sabuting pulang malam ini dapat. Tinggal maamalkan aja lagi. Mau tahu am taamalkan kah kada, kada tahu. Penting mangaji hulu ya lah. Pokoknya bila bisi pistol, bisi piluru, ada pabila kan nimbak kan nyaman aja. Ini dimapa handak nimbak, pistolnya aja kada isi. Kayak apa manimbak? Nah, yang penting ada bisi pistol dulu, ada bisi piluru. Pabila handak manimbak gampang aja. Nah, tapi amalan tuh harus kita amalkan walaupun paribahasa hanya sekali seumur hidup, supaya kita termasuk dalam orang yang maamalkan ilmu. Ujar ulama kita, "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bihi walau marratan takun min ahlihi." Apabila sampai kepada engkau habar sesuatu kebaikan, ilmu nang baik-baik, amalkanlah walaupun cuma sekali. Niscaya engkau termasuk ahlinya dalam ilmu tersebut. Kalau di hari kiamat kena dipanggil Allah Ta'ala, misalnya belajar ilmu tahajud misalnya, suah ai manahajud sekali seumur hidup. Mana jar Tuhan bubuhan nang rajin manahajud? Wah, maangkat tangan jua. Berapa kali jurang diitihi catatan? Sekali seumur hidup. Tapi kawa haja inya bapadah. Kada jadi masalah tuh, karena inya termasuk jua maamalkan walau marratan, walaupun cuma sekali haja. Namun kawa tuh istimror, berkesinambungan, terus menerus diamalakan. Nah, jadi baca sebelum subuh, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Kada banyak, kada. Yang kedua, zikir nang kedua. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Atau disambung, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. An Sayyidina Aliyin radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Qal, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa yang membaca, ujar Nabi, fi yaumin, pada satu hari, mi'ata marratin, 100 kali, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, fa inna lahu amanan minal faqri, maka bahwasanya baginya aman daripada pakir. Artinya kada mau miskin. Orang nang maamalkan ini kada mau miskin. Wastaftaha bihi babal ghina, dan bacaan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin itu membukakan pintu kasugihan. Wastaqra'a bihi babal jannah, dan mengetuk pintu sorga. Bacaan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin itu menjadi penyebab sugih dan menjadi penyebab lawang surga itu dikatuk. Bila mangatuk, pahamannya pacang dibukai. Mun dibukai, pahamannya pacang masuk. Nah, barakat membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, insya Allah nyaman masuk surga. Wa qad rattabas salafu waqtaha ba'da dhuhri, dan sungguh rattaba, menyusun atau maaturkan, as-salafu, oleh ulama-ulama bahari, waqtaha, akan waktunya. Pabila waktunya? Ba'da zuhri, imbah sembahyang zuhur. Jadi membaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, baca 100 kali tah. Nah, itu membacanya imbah sembahyang zuhur. Siapa nang kawa membaca itu, insya Allah kada mau pakir. Dan ini menjadi penyebab pintu kasugihan tabuka dan pintu surga pun diketuk, pacang dibuka jua. Pada waktu semalam, Habib Omar mengijazahkan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin ini ditutup dengan Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Ditutup dengan bacaan itu. Jadi pas sudah yang ke-100, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, tutuplah Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Mbah juhur bacaannya ngini. Sawat ai lo leh maamalkan mbah juhur tu. Sawat aja pang. Ya ngarannya imbah juhur tu antara juhur sampai asar tu imbah juhur ngarannya. Kada mutlak jua pang imbah sumbahyang langsung baca ngintu. Lo pina handak makan, maka baras hanyar siap dah. Mangataman kah udah? Sapalih. Bagus lah banih lah di Anjir nih. Bagus kah, banyak rusak kah? Jujur aja, jujur. Banyak bagus. Banyak bagus, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah tak. Malam ini ada jua mau bulik baras hanyar. Iyalah. Ada sudah tadi, sudah dibuat ke mobil nah, Pak, barasnya. Iya ada. Baras hanyar guru aja. Hon, tamakan am baras Anjir. Baras Anjir. Baras hanyar ni biasanya baunya talain, ya lah. Baunya taharum. Mun handak makan, makan ai dulu. Imbah makan hanyar baca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin ini. Nah, sambil duduk-duduk kaya itu santai. Nang tuha-tuha nih kadada jua digawi loko lagi. Duduk mbah tangah hari sambil nunggui Upin Ipin. Sambil la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Kada lawas kada pang. Pas 100 kena tutup Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Insya Allah kada mau miskin. Nah. Sudah tuha jua guru ai ja awak. Kada tapi bagaduhi jua lagi amalan nang kakaini. Kada salahnya pian mambaca, nah nyata bapahala hulu. Pahalanya ada haja. Mun pian kada sampat sugih, insya Allah anak cucu pian sugih. Inya anak cucu ni dapat berkat daripada kai-kainya jua. Saurang bahari hidup susah, paninian, kuitan, kada tapi sugih kada, saurang sugih berkat paninian atau padatuan nang mendoakan, nang baamalannya tuh. Anak cucunya nang dapat berkahnya. Nah, itu untung banar itu. Ayu ha nang tuha amalakan ngini, ini nyatanya bapahala, tabungan gasan pian mahadapi kematian. Nah, dua sudahlah, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Baca 100 kali imbah sembahyang zuhur. Yang ketiga, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini kalau dibahasakan namanya hauqalah. Hauqalah. Bila ada orang batakun, apa aja bacaan hauqalah tu? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nya bahasa Arab itu ada penyebutan-penyebutannya. Basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Hamdalah, alhamdulillah. Takbir, Allahu Akbar. Istighfar, astaghfirullah. Istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Itu ada penyebutan-penyebutannya. Kalau lagi kada tahu disambat orang, yuk kita baca hauqalah, jar urang. Apa lih jar hauqalah? Hauqalah, jar sidin baca. Kada tahu, terus la haula wala quwwata illa billah. Tasbih, subhanallah. Tahlil, la ilaha illallah. Baqiyatus shalihat, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Itu baqiyatus shalihat ngarannya. Ada penyebutan-penyebutannya tuh. Yang ketiga, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man albasahullahu ni'matan falyuktsir minal hamdi." Siapa yang memberikan akan dia oleh Allah akan satu nikmat, falyuktsir minal hamdi, maka hendaklah memperbanyak daripada memuji Allah. Setiap nikmat yang diberikan Allah lawan kita, ucapkanlah setiap saat alhamdulillah. Alhamdulillah diucapakan. Alhamdulillah. Nikmat banyak. Sebuting ja Tuhan maambil, kita ni sudah kada nyaman lagi dah. Contoh, hidung hibak. Apa hidung hibak? Pilek, salismaan. Hidung hibak. Berarti diambil Tuhan sebuting nikmat penciuman. Coba pian bawa makan, nyaman lah? Kada barasa makanan. Kada barasa. Asa kada barasa makanan. Kan, Bapak? Kada barasa makanan. Nyaman jar seikung, kada marasa nih hibak, hidung hibak, pilek, salismaan. Sebuting ja tuh diambil Tuhan, apalagi banyak. Banyak bisi pantangan. Wuh, kada kisah tuh pang. Surungi daging nunjul, surungi tulang hamuk. Surungi kambing, kada kawa, tinggi darah. Surungi ayam kota, kolesterol. Surungi urang sayur manyayur, asam urat. Saraba santuk dah. Banyak anu pantangan nang kaya itu, marasa banar nikmat tu dicabuti Tuhan. Ini nah tampulu Tuhan maunjuki nikmat, falyuktsir minal hamdi. Maka hendaklah diperbanyak bersyukur, memuji lawan sidin. Wa man katsurat dzunubuhu, dan siapa banyak dosanya, falyastaghfirillah, maka hendaklah minta ampun kepada Allah. Bila banyak berdosa, banyaki istighfar. Minta ampun wan Allah Ta'ala mun banyak dosa. Salah satu istighfar nang bagus dibaca setiap hari, ada nang menyuruh imbah asar membacanya, yaitu dengan sighat, "Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 70 kali. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 70 kali. Bagus banar itu. Di samping dosa-dosa diampuni, insya Allah rajaki pun lancar. Nah, itu astaghfirullah innahu kana ghaffara. Siapa nang banyak dosa, hendaklah minta ampun kepada Allah. Allah maampuni haja, asal bujur-bujur minta ampun. Tapi istighfar itu, kata ulama, bisa kada bapungsi apabila ada melanggar sesuatu yang sudah ditentukan oleh agama kita. Contoh, orang ini rajin baca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi ada beisi wanita simpanan. Maksud wanita simpanan kada dinikahi. Itu maksudnya lah. Kalau dinikahi tapi kada ditampaiakan, tu lain wanita simpanan, itu bini. Paham gak pian? Lalakian tu kadang-kadang ada nang artinya wani kawin tapi kada wani batampai wan bini tuha. Ada lalakian nang kaya itu. Wani ai kawin tapi babalakangan. Bila bini ni langang, tulak ka wadah bini anum. Ada lalaki nang kaya itu. Amun Abah Guru Sakumpul bahari ada caramah sidin tu. Ada sidin mamadahi, "Oi lalakian," jar sidin. "Nyawalah mun handak babini dua, babini tiga, bapadah wan bini tuha. Nyawa lamun handak babini, bapadah wan bini tuha. Bapadah wan bini tuha." Kanapa yu? Supaya nyaman, jar sidin, dalam hal urusan agamanya. Di antaranya urusan warisan. Mun kaina laki ni mati, kan bini nang kedua dapat warisan jua. Mun kada tahu pada ada bisi bini kedua, pas bini pertama berataan mangkop harta warisnya, harau tamakan jatah bini nang kedua. Nah, tu makanya jar Abah Guru kan, bepadah haja wan bini tuha. Mun wani. Maka kebanyakan kada wani. Mun ulun prinsip kada mau pang kaya itu. Mun ulun baik bapadah lawan bini tuha. Pacang kawin jua baik bapadah. Sakakali itu. Ulun kawin lah. Wani jarnya handak kawin. Misalnya kaya itu kan. Beri pemahaman, berikan pemahaman bujur-bujur ini, ini, ini. Nah, insya Allah mau ai, bagamatan dipadahi. Anu, ulun manambahi lagi lah, ulun ni mampu haja artinya. Anu, lawan handak maambil padilat jua toh mangawini janda kan. Misalnya kaya itu. Karena orang mangawini janda tu jar sama pahalanya berjihad fisabilillah. Kan? Ya, itu tak. Hidup janda. Dah, jadi istighfar itu bisa kada ditarima Tuhan. Lamun si lalaki ini ada bisi wanita simpanan. Arti wanita simpanan tadi tidak dinikahi. Biar baistighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi wanita simpanan batungguan. Diulahkan rumah, diongkosi, dinikahi kada. Itu mahuhulut lawan Tuhan ngarannya. Atau sebaliknya, bibinian rajin baistighfar, tapi ada baisi lelaki simpanan. Kada nikah. Bila wawayahnya handak, datangi. Naudzubillahi min dzalik. Ini salah satu penyebab istighfar itu tidak berfungsi, tidak diterima, karena ada menyimpan sesuatu nang dibenci oleh agama kita. Mun handak jua nang kakaya itu tu nikah. Nikah, jangan nang kada nikah. Hah? Setiap nang halal itu pasti beberkah. Setiap nang haram pasti membawa mudarat, pasti. Nah, dintah. Jadi siapa nang banyak dosa, maka hendaklah baistighfar supaya memberasihi dosa-dosa kita. Kita nih sembahyang lima kali sehari. Supaya kita nih kada karasaan baca istighfar 70 kali, maka setiap selesai sholat lima waktu, bacalah istighfar 14 kali. 14 kali baca istighfar. 14 kali 5, 70. Kada karasaan tuh. 14 kali nang pian baca tiap tuntung sumbahyang, pian niatkan mamintakan ampun gasan dosa tujuh anggota badan nang menentang Allah, tujuh anggota batin yang bisa menentang Allah. Maka jumlahnya ada 14. Mata, talinga, lidah, parut, tangan, kemaluan, batis. Tujuh. Ini bisa berbuat dosa. Ini nang dipintakan ampun. Astagfirullah gasan mata, astagfirullah gasan talinga, astagfirullah gasan lidah, dan seterusnya. Tujuh nang di dalam hati yang disebut lataif, latifah. Karena kada kawa dilihat, halus banget. Latifah. Ada ngarannya latifatul qalbi, latifatus sirri, latifatul ruh, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul akhfa, latifatu nafsu natiqa, latifatu kullu jasad. Tujuh. Ini andakannya di dalam hati. Dan ini nang bisa maulah kita menentang Allah. Timbul hati itu begeritik macam-macam nang kada baik. Bisa. Maka jumlahnya ada 14 buting anggota di awak kita yang bisa menentang Allah. Itu dipintakan ampun tiap tuntung sumbahyang. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sampai 14. Lima kali kita sembahyang, 70. Kada karasaan. Dikredit. Nah, dikredit tuh kada karasaan. Istighfar dikredit. Wa man abta'a alaihi rizquhu falyuktsir min la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa man abta'a, siapa nang lambat atau sempit, alaihi, atasnya, rizquhu, rizkinya, rajakinya ni sempit. Falyuktsir min la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, maka hendaklah memperbanyak membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Banyaki, banyaki membacanya. Wa an Asad bin Wada'ah. Itu bacaannya Wada'ah. Itu alifnya tapahurup. Jadi alif tuh dialih ke muka dal, Wada'ah, kaya itu. Yarfa'uhu lin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qal. Asad bin Wada'ah ini meriwayatkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa nang membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim mi'ata marratin, 100 kali, fi kulli yaumin, pada tiap-tiap hari, lam yusibhu faqrun abadan, niscaya tidak akan mengenai akan nang membaca itu oleh kepakiran selama-lamanya. Orang nang membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim sehari 100 kali, itu kada pacang miskin. Kada pacang miskin. Dan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ini memiliki padilat yang sangat banyak. Di antara padilat yang paling rendah yang diberikan Allah kepada nang membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, dihilangkan galaunya. Jadi kada mau galau hidup, himung tarus, bahagia tarus. Dulu almarhum Guru Zuhdi pernah memberikan amalan. Sidin memberikan amalan. Apabila ikam tapalipit, jar sidin. Tahu lah kalau tapalipit. Tapalipit, tadasak, tapadasak, tapalipit. Dalam masalah apapun, hutangkah digasak urang bayar, atau masalah apakah, tatamu polisi karazia di tangah jalan, kabalujuran hari itu SIM tatinggal, kabalujuran banar ai, be-SIM ai, cuma kada ingat tabawa. Ini masalah nih. Atau ada permasalahan apakah yang sifatnya tuh genting, tapalipit, tapadesak, ganggam, jar Guru Zuhdi, tangan ikam. Kaya apa mangganggamnya? Masukkan ibu jari ke telapak tangan. Andak ibu jari di sini, ganggam pisit-pisit. Nah. Ya kah? Nah, masukakan, ganggam. Pisit-pisit. Pisit-pisit. Paling pisit. Sapisit-pisitnya ganggam. Biar sampai menggetar kena, kada apa-apa. Sahabis pisit dah. Ganggam sapisit-pisitnya. Kedua balahnya. Kedua balahnya. Bayangkan ganggaman ini adalah masalah yang genting nang kita hadapi. Ini nah, tapalipit nah, takapit nah. Nih, ibu jari ini takapit. Ini masalahnya nah, nang dihadapi. Kadua-duanya diganggam. Lapas bagamat sambil membaca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ganggam pisit-pisit, lapas. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dalam pandangan hati, sebagaimana lapas ganggaman ini, kaluar jua, lapas jua aku dari permasalahan itu. Insya Allah tabukti pian. Dan ini mujarab. Alhamdulillah, kita sudah berapa kali dapat masalah-masalah genting itu, kita ganggam, kita bujur-bujur basarah lawan Allah, Allah berikan jalan keluarnya. Nah, itu ingatakan tuh bila tapalipit kaya itu. Kalau hutang tagih urang, kam jurang bila kada bayar, kami sarang ka rumah. Kami foto tu pang rumah ikam. Kuandak di Facebook, jarnya. Kada bari supan lah ninta. Ini masalah genting, bayari. Tapi duit tabalujur banar. Kadada nah, ganggam nih ya Allah nah. Kamana bajamba? Kamana bapikir ngini? Ganggam hulu tangan, insya Allah diberikan jalan keluarnya. Nah, timbul kena sambil baikhtiar. Kamana kah dulu batalang? Mintuha kah bajamba dulu ka mintuha? Emuk mintuha dijamba. Bajamba wan mintuha. Heeh. Bajamba aja, bajamba tu batalang leh. Mainjam dulu, bahutang duit wan mintuha kah misalnya. Ngalih jua mah labiu nih. Kada dipahami bahasanya bujur-bujur habis am. Ikam bisa lah, jar sidin, makan haruan masak habang? Aku kada bisa, jar sidin. Nah, mana nang kada mangarti itu, aku bisa aja. Nah, ikam bisa lah, Sar, makan haruan masak habang? Kada bisa. Sama ai, karas, bujur. Nang di kawah tu masak habang adalah ko nang haruannya ngintu. Ngintu dimakan bisa lah pian? Nah, tu ngarannya haruan masak habang. Gasan maharu masak habang tu haruan ngarannya. Lain haruan iwak lain. Nah, kada mangarti. Hanyar aja sinyalnya nih. Haruan masak habang, nah, gasan maharu di kawah tu nah. Bisa lah makan ngintu, karas, patah gigi. Sama ulun panggangan kada makan ja, panggangan iwak ulun kada makan ja. Pian makan lah panggangan iwak? Amun iwak bapanggang bisa ai, amun panggangan iwak kada makan. Apa ya, patah gigi bamakan panggangan. Sama iwak patong ulun kada makan ja. Iwak patong. Pian makan lah iwak patong? Kada lah, bujur-bujur nah. Makan kada? Ulun kada pang. Karas iwak patong. Itu nang di Banjar situ ada lo iwak nang ganal tangah timbuk tu. Misalnya pian makan iwak tu, iwak patong ngarannya. Patong iwak leh. Jadi wadah kami pian urang musim baiwak tadih kan banyu surut kala. Sungai di Kalua tu bila banyu surut diiwaki urang. Jadi ya Allah, ari malam ni mauk iwak kaluaran imbah diudak buhannya. Jadi pian nang turun baiwak ari malam ni bulik ka rumah kada kasiangan. Malam masih inya mau siang pang. Mun kada paham lu nganga-nganga. Malih berarti banyak banar dapat leh ja. Kadanya banyak dapatnya pang, kada kasiangan jurang. Malam pang masalahnya. An mahalabiu. Leh orang mahalabiu ni leh. Anu ja orang halabiu. Di wadah ikam ja, anak hayam baumur saminggu tu nangapa ngarannya? Jadi ja saikung manyahuti, anak piak ja. Lain ja sidin. Lain anak piak, nintu anak hayam mati ja sidin. Umurnya saminggu berarti mati. Nah, anak hayam umur saminggu berarti lain anak piak, anak hayam mati. Itu nang bujur. Samingguannya umurnya. Halabiu, halabiu. Itik dua ikung samaliar, jar urang halabiu. Cagat nandangar nih, di mana ja itik dua ikung samiliar? Itik dua ikung samaliar ja. Samaliar, sama pada ngalih ditangkap. Itu maksudnya. Ngalih halabiu nih pian. Bila kada didangari bujur-bujur, habis am. Bahasa-bahasa mahalabiu tak. Ii. Ya Allah. Ada di pamangkih tak guru lawan sidin tu kada kawa bapandir anu kanda minta rida lah lawan pian, kada jar sidin, kada hakun sidin anu bila disambat minta rida guru lah, minta rida guru lah, kada hakun sidin. Kenapa guru jar kada maridai kami? Rida tu anakku jar sidin. Kada hakun aku memberikan ke kau. Jakanya minta rela, minta halal, ayuha, mun minta rida kada jar sidin, rida anakku. Maka saikungannya di pamangkih tuh ada. Siapa? Kakak siapa? Ulun kada ingat lagi nah. Anak sidin tu Rida ngarannya. Jadi bila lawan sidin bapandir, anu, minta rida kalah, kada. Anak sidin Rida yo. Kaya apa urang handak membariakan? Nah, itu, anu, variasi bahasa lah. Munnya kita ni kada memahami, habis am. Entah. Dah, kembali ke kitab. Nah, jadi la haula wala quwata illa billah tadi banyak fungsinya, banyak padilatnya. Yang keempat, la ilaha illallah. Wa huwa min afdhalil adzkari wa ajalliha. Kalimat la ilaha illallah itu seafdal-afdal zikir dan semulia-mulia zikir. Fabihi yujaddidul iman. Dengan la ilaha illallah, iman itu bisa diperbaharui. Iman kita ini kadang-kadang bisa drop, ibarat baterai low, lobet, paksa dices. Untuk mences iman, baca la ilaha illallah. Ini nang memperbaharui. Memperbaharui, mahanyari, ibarat rumah tu catnya dipugai, ada bangunan nang pina rusak dibaiki, itu memperbaharui ngarannya. Kalimat la ilaha illallah inilah yang bisa memperbaharui iman. Wa yaghfirud dzamba wal isyan. Dan kalimat la ilaha illallah ini mengampunkan dosa dan kemaksiatan. Dosa banyak, baca la ilaha illallah, diampuni Tuhan. Wa qad qila, dan sungguh dikatakan, annal muwadzabata alaihi, siapa nang merutinkan membaca la ilaha illallah, wal iktsara minhu, dan memperbanyak daripadanya, sababun li sa'atir rizqi, penyebab untuk luas rizki. Baca la ilaha illallah termasuk penyebab rajaki itu luas. Nah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Abu Hurairah namanya Abdurrahman bin Sakhar. Beliau adalah sayyidu ahli suffah, pimpinan atau penghulu bubuhan ahli suffah. Ahli suffah itu nang kada bagawi, kadada bisi gawian, kadada bisi rumah, bubuhan sidin badiam baparakan lawan masjid Nabi. Amun pian tulak ka Madinah, amin. Amun pian tulak ka Madinah Al-Munawwarah, pian masuk, dipersilahkan masuk ke raudhah, pian akan menemui ketika masuk di situ ada model bepanggung, bepanggung, betinggi. Itu bahari lokasi bubuhan ahlus suffah badiaman. Masuk pian ka raudhah melewati itu tuh. Ahlus suffah. Situ tempat ahlus suffah. Mereka ini punya keistimewaan karena mereka sarantang saruntung tarus lawan Nabi. Jadi hadis-hadis itu banyak dapat. Sahabat nang lain banyak nang bausaha, buhan sidin ni kada. Ada makanan-makanan, kadada puasaan. Nah, itu buhan sidin nih. Banyak hadis dapat. Abu Hurairah ni banyak banar meriwayatakan hadis karena sidin sarantang saruntung lawan Nabi. Nah, beliau meriwayatkan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man qala alfa marratin la ilaha illallah," siapa nang membaca 1000 kali la ilaha illallah. 1000 lah, kada 100, 1000. Ala taharatin, dalam keadaan bersuci, baudu. Baca la ilaha illallah 1000 dalam keadaan baudu. Fi sabihatin, waktunya subuh. Kulla yaumin, satiap hari. Maileh. Dangar 1000 tu haja tiap hari sudah, baik nang pamukaan tadi ya tainting gawiannya. Ini 1000 nah tiap hari. Napa padilatnya? Sahhalallahu lahu asbabar rizqi. Memudahkan oleh Allah Ta'ala bagi inya sabab-sabab rajaki datang lawan inya. Nyaman rajaki baparak. Amalannya baca tiap subuh, la ilaha illallah 1000 kali dalam keadaan suci. Lapah memang, tapi kaya itu pang perjuangan. Tiap subuh baca 1000 kali la ilaha illallah. Kawa aja lah, ja kada batal 1000 kali. Kawa banar. Tumat ai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000. Tumat ai. Tu pian mun hakun tiap hari 1000 tu kada karasaan 70 hari 70 ribu. 7 laksa. Yalah, dapat padilat jua nang supaya artinya bebas daripada neraka. Nah, kada karasaan. 1000 sehari dikredit, 70 hari 70 ribu. Kada karasaan. Bahari kami diirit oleh guru masuk suluk seharian samalaman. Apa nang dibaca rahatan masuk suluk? Masuknya mulai malam Jumat. Maghrib, Isya, Subuh, Duhur, Asar. Sampai maghrib malam Sabtu itu sudah penutupan. Seharian. Apa nang diamalkan? Membaca Allah, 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 Allah 15.000 satu kali sembahyang. Mulai malam Jumat. Allah, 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 Allah. Kada boleh batal. Kada boleh batal sampai 15.000. Allah, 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 15.000. Berapa jam duduk itu pian? Kada boleh batal. Bila batal baudu. Sambung. Kaya itu. Terus sampai lima waktu. Siangnya puasa, malamnya hanyar am dimandii guru, dibarasihi, membarasihi awak-awak sorang nih. Itu. Nya cara-cara guru mendidik anak murid tuh lain-lain. Lain-lain caranya. Nah, nang pernah dijalani seperti itu. Nah, 15.000 sakali sembahyang. Jadi membakar kekotoran jiwa kita. Kawa aja la ilaha illallah 1000 tuh enteng banar lah. Enteng banar. Puluhan ribu aja kawa kada batal. Apalagi nang 1000 ha. Kecuali dasar pangantutan ha. Anu urang ni los sudah anunya. Satumat, but, takantut. 100 ulihan bajikir, but, pulang takantut. Wah, lapah banar lih. Mun pangantutan ni lapah pang. Ada saatnya bakantut tu diperlukan. Rahatan parut bubung, mun kada mau takantut, makin bubung. Tapi bila mau takantut, plong parut. Keluar. Itu kayak plong keluar nih. Luar biasa pian. Ada kalanya kantut tuh diperlukan. Amun bekantut tarus, kada rami jua. Bekantut haja gawian. Kada rami. Nah, biasanya orang dua laki bini, inya rasa supan tuh dicabut sudah oleh Allah Ta'ala bila dua laki bini. Mun rahatan hanyar kenal, hiih haja pang, asa supan bekantut hadapan pasangan. Coba nang bedatang ke rumah tuh, wani lah bekantut hadapan calon bini. Tulak urang banar, jadi minantu. Tapi bila sudah jadi bini, wah, di kamar, but, subuh dikantuti bini. Bini panas, but, but, jadi bini balas jua. Dua laki bini itu rasa supan tuh ditiadakan Tuhan. Apa hikmahnya ya orang dua laki bini itu rasa supan ditiadakan? Supaya nyaman bahubungan. Amunnya supan, kada mau jadi anak. Aku supan, jarnya bini. Kada mau jadi anak. Nah, itu. Lalu rasa supan itu dibuang udah rahatan dua laki bini. Makanya ada istilah ulama kita, tarkul adab minal adab. Tidak beradab itu termasuk beradab. Tapi di mana tempatnya? Contohnya dua laki bini. Rahatan di kalambu tuh jangan tapi beadab pun laki. Nah, rahatan di kalambu tuh bebas. Bebas. Kayak apa aja handak potongan. Handak jungkir balik lagi, nah, kayak apa kapotongan. Itu. Ngalih jua mun sudah dul, dul nang di dalam nih dul, or keluar aja. Makanya ada penyakit leh, selisir reh, keluar tarus angin. Ada penyakit nang kayak itu. Nah, orang nang kayak itu tuh dimakfu dalam agama, dimaafkan. Jadi mun itu termasuk golongan orang berpenyakit. Jadi bila sembahyang nih, bila orang azan hanyar boleh baudunya. Kada boleh baudu bedahulu, kada boleh. Karena belum masuk waktu. Bila orang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanyar baudu. Tuntung baudu tuh langsung aja lagi nuju tempat pasumbahyangan. Ini burit nih sambil keluar angin ja. Hah, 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 gitu. Kada lagi nang put, kada lagi nang put tuh inya takapit. Ini kada lagi nang hah, hah, kayak itu bunyinya. Dul tadi pang. Dul. Dul sudah kayak apa? Hiih. Bahari ada kisah orang lomba 17 Agustus. Lomba mangantuti lampu. Bahari kan lampu duduk. Lampu duduk bahari nang besumbu tuh. 17 Agustus, lombanya lomba mangantuti lampu duduk. Siapa kawa mangantuti langsung pajah, itu juara satunya. Datang ai peserta batiga. Pokoknya pacul salawar. Kada boleh tahalang lawan salawar, kada boleh. Langsung, pokoknya supaya anginnya tuh jelas. Jadi peserta pertama datang ai peserta pertama, cuncumakan burit, put, kantut. Kada mau pajah lampu duduknya. Peserta kedua datang pulang, beirama kantutnya nih. Tapanjang sedikit. But. Tatap kada mau pajah. Nah, jurang ada di nama nangnya, kayak apakah nang nomor tiga nih? Nah, nomor tiga, alhamdulillah, dia sakali malurut, kantutnya gamat haja. Pet, ja kayak itu jua bunyi. Gamat, tapi langsung pajah. Kanapa maka pajah? Langsung banda-bandanya takaluar. Sidin rahatan sakit parut. Parut rahatan mulas, lumba mangantuti lampu. Apa bagi sidin malurut, pet, jah, pus, langsung taka bawah. Jangan dibayangkan. Kisah aja pang, kisah. Kisah bahari. Ini jangan diulah-ulah kena lah, ada boleh. Timbul 17 Agustus lumba mangantuti lampu jua ada boleh. Burit urang kelihatan haram. Tu aurat ngintu. Nang normal-normal aja bila lomba tuh nang normal aja. Tarik tambang, masukakan paku ke butul, apa ngarannya, membawa kalikir pakai sendok, lari karung atau apa, nang normal. Jangan lomba memacul tali kutang, jangan. Itu kada normal itu. Kada bagus. Nah, bagus-bagusnya aja. Iya ada kakanak nih. Nah, nang bagus-bagusnya aja dinto. Dah, kembali ke kitab. Layau. Qala fi kitabi Abwabil Faraji, tu Abwabil Faraji bacaannya lah. Jangan kena pian tabaca Abwabil Parji. Nah, beubah maknanya. Farajun maknanya kelapangan. Bila parjun maknanya kemaluan. Ampun binian ha pulang. Mun abwabil parji, pintu-pintu kemaluan binian. Kan aneh, kadada kitab kaya itu. Makanya jar ulun nang setengah bulan nang lalu tu ada lo ulun madahi. Miftahul faraji az-zikru. Nang bujur tu kaya itu bacaannya. Tulisannya kan kada bebaris. Lalu ada nang membaca miftahul parji az-zakaru aja. Pas beubah maknanya. Ya lah. Pembuka kamaluan yaitu zakar. Han, camoh kada? Camoh, beturang pembuka kelapangan yaitu zikir. Dintu, ya, ngaran kada bebaris, asal-asalan merisi, pas taubah maknanya. Nyanyuk kaya jadinya. Dikatakan di dalam kitab Abwabul Faraji, Abwabul Faraj, ba'da an addada katsiran, sesudah bahwasanya berbilang-bilang banyak, min fawaidiha, daripada keutamaannya, qala, wa min fawaidi la ilaha illallah, termasuk daripada faidah la ilaha illallah, annaha taftahu tis'an wa tis'ina baban minar rizqi. La ilaha illallah itu ternyata pembuka 99 pintu rizki. Bila pian baca la ilaha illallah, itu membuka 99 pintu rajaki. Nih, banyaknya dibukakannya. Masa koler kita baca la ilaha illallah? Barang ai sehari itu berapa kah? Atau pian artinya membaca nang tahandap aja kah? Tapi baca tarus. Contohnya membaca empat kali, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Siapa membaca itu empat kali, sama membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Itu di Rasulullah di dalam mimpi mahabarkan lawan Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Padahkan lawan umatku, baca zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah empat kali, maka itu menyamai pahala membaca la ilaha illallah 72.000. Nah, bagus tuh kita amalakan itu lah. Nah, jadi kesimpulannya malam hari ini kita dapat amalan subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, itu dibaca 100 kali sebelum subuh. Kemudian la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, itu dibaca 100 kali imbah sembahyang zuhur. Kemudian la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, ini dibaca 100 kali setiap hari. Kemudian la ilaha illallah, ada nang menyuruhkan membaca 1000 kali dalam keadaan suci. Banyak jadi amalan yang sudah kita dapat. Tinggal mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah kawa maamalakan. Nah, hingga